Mi ta contento di tende di reunion cu loke minister a bisa cu nan a bisa cu importacion riba cuminda ta minimo. Esey tambe ta loke nos ta mirando te al momento, pasobra nos cuminda di Aruba ta wordo treci hopi caminda cu no ta Merca. E conan principal y hopi cuminda ta bini Merca, pero door cu eseynan no ta importa djafo, ke men e cumindanan ey nos no ta bay wak un inflacion hopi na Merca, ke men ora nos trece nos no wak ke lo bay subi hopi. Mi a cabi tende den reunion a bisa ke lo ta 2%, cu lo ta algo cu lo make sense tambe den nos mente, ke nos no ta mirando cu cuminda lo bay tin un inflacion grandi na Aruba. Might as well tur otro cos cu no ta cuminda, si nos ta bay mira un crecemento substancial. Constant mi yamando e suppliersnan afo, pero nan tambe ta den incertidumbre grandisimo. Ami tin un supplier cu a para 100 container di 30 Merca, 100, un supplier, pa nos sa magnitud ki. Y ora mi bisa kico ta haci, bisa mi: "Frans, si nos importe awe na 150% y mañan bira 50, nos ta bay cera nos compania tambe." Ke men mi ta agree cu ta algo hopi atencion nos mester tin riba djele, pasobra ta preocupante, pero mi ta agree cu den cuminda mi no ta kere cu nos lo bay wak un inflacion. Si mi diz tocha cuminda al momento, mi no ta kere nos bay wak un inflacion. No mi diz un cos chikito cu no miedo si cu comerciante ni tin ta cu si nos bay wak cu e dollar devalua. Paso si e dollar devalua, nos ta papiando mas di tarifa y ora ta full Aruba, nos bay tin un problema. Esey ta un preocupacion cu nos tin un banda di tarifa, esey ta bay trece un problema mas grandi pa Aruba, pero nos ta den incertidumbre, pero cuminda nos ta no no tin un problema grandi.